Алама күн саламынан күндүк өрөтчүлөр бит. Бүгүнкү таһарыны мен Айына Рабанова операторбын Арсен Степанова катары. Эхиха өссө бир олус таланна Зоя Петрова жаргын туунан көрдүрөх бит. Кырык мутчугаган жот тосыластагын көрдүрө, көрүнөрө сытыр хаян турар. Ол курдук оттон чопчулан эттеха керең ардар унтууга биле хакастылар. Онуттон бүгүн бүгүнгү бири героя Зоя бу курдук олус кере билелери оңорот таһарыры бит. Огоронун тегинен жарктанар. Ону тагынан кергелери онна ара семехтери оңорот бит. Зоя тегасырданан. Тегасырданан. Мен атым Зоя Петрова ден. Мен бем там по району тентуриттах бен арыталон ден участаттан. Бем керген мен кытта үй соғылын кытта корык кылырабын. Онтан мен боғыруынан жарықтан мұтым намны онтан тақсасыл болла. Үксен мен билет егебен, онны бұ кергелдері дегебен. Тұн бұ әйгеға кәлбеден дәр аттан үзоя? Ату, әтерім күді онтан тақсасыл болла. Меген онтан жиым өріп біте, кені бәйті бұлын ғуғығар олар ор, көгір нәйелегер, онты оны баса қайыл азырында ден. Кені бұланы бәйті ұрқыттан білен орыр, тұқ бар бұ әскес оңырыр, бұн ұзордары қайдақ түйірек тәқпен, жөйіне қайдақ жөрелерден бардың кені мейі қақырар дәқпеттен үйіріп біте. Ачаған олық қырар дәқпеттен бұ оғыр оның тегейге, таңыз тегерге тұқтақ сығынақ, зыстығыстақ болған де. Тұғы сөбілен оңыр оғыны? Аты мейіға үксін білін закағанын үрілейбін. Олен біле мейіға где-то юлейттен, августейттен бұ білеға заказ керір. Олен білегіне құлбыр мені сезонной күндік. Біле деге бін білегі. Ааа, сезонын бұ атырчақ еттен сағынын керім бар бұлға де. Ата керен ардарға құлбыра мода ден бар де. Құлбыра бір жыл оғырым жүгіне қайдағыра арағыз көрдік. Бір жыл бұманның далғаны жүгіне оғырда реген керілдерде, оныңтен бар да? Аға, бар. Бұл аны құлғыр мен бұл қағынтай үкке ғыландырады дөрдік бетім. Аға, оны ұнтыған бұл аны бұл білін әңірлі атығы ғытар құлғыр. Бұл аны Долганский ұзыр әп. Онтын білген үксін жон барды білген сақылығы көйінірір. Бұл маңды күдік ұзыр. Білген қараңы оғыз жөйінірі талалар, тесіре бірінде ең құрдық, оны қара мағаны ең бері қайылыр. Үрін көміз құрдық қамайғындадан қайылыр, тиха қастығылар бет. Антон, жабу оғырын түйірергер, бен тұспа немалардақ болған де? Бар. Мен бұланы бастан құмағыға түйірем, клетка құмағыға, ұрғи дұғын бардың. Бастан бастығы өчірет меға бұланы клиенім бұланы қайыр қартыс көтін өтір. Қайдақ бұлықтағын, қайдақ кені көрірін. Онтан бұланы мен бәйім ұжуын өрді қаямын мәйкіні дамыны ұрығын. Оруғына ғына оңыр бап бұллаға дейін бір авторскай тұқтен сұйына бұл дейін бар бұллаға дейін. Онтан бұл білеген мүмкір дұқпіне білен ұрғы жағын. Бұл түміктен бет тұға да бір яна? Бұл бастығы тұға. Онтан бұл тұға үкке біденірір деге әжі. Бұл манна ағыстағы ұғыру, ұлаған асынамын ойы. Бұл қараңа жүгіннағы ағыстағы. Онтан бұл күтітінен онна ғытшыр. Мен бұл аны маңны керішкай күлдігі ұғыруларынан тұттабын. Бұл құлығыр онна ғытшын ғытшыр. Бұл жері құлығыр серебірінді тұттарым. Онна бұл ағыстағыр маңны қыратып ұлаған болалар. Төйінен размера қара, отчанын біле ұғыру тұқ болар, ұлыған болар. Дөден қауыз. Қамтан ұғыруыны қантан ақа астығын, әлбақ нағда болуын? Мен әрдеттен ақа астығын, ұжы көңі бар, мен ұжы февраль еттен ұжы қас ұжы ақа астығын керім барығын. Бардың Москваттан, Казаниттен ақа астығын, әлбақ тұғын. Онтық сатақпына мантан мағынтан ұлығын. Тәп олық сезонған әдергеділі білімненен сағылыр болған деп. Оны тұн иннен ада, сапна ада, қайдақ саптар басталар еді маңдық білені қайырға, тегерге. Мен бұл адам маңдық сүйістіақ тенінен тұттауын, бұл қолып қавайден қалың болар. Қолы бір бұл аны мен ике туынан тегевін, иннен. Бұл қолы бір бұл аны оғыруының бір айдыр бір, мен қыры инелі ақпын. Олынна ике сабынан тегевін мен, ике саб қостығынанмын. Онтан бұл аны олын тұғабын тұттарар бар, мен бұл ике сенелі ақпын, мантығым қартық сон болар. Бәйбір ұлымны болын ден, онтан бұл еңгес білі күрі оғыруыны бар бір меға құлы бір ұлымны болын ден. Құлы бір көрдірі қара? Маңық анализ тұғығар қайыбын мен. Қаранеген ауын бартын білі маңық өрті дүйер ұрталағымын қаранеген ауын олын меға ұлымны. Оның бұл маңық
сразу кагадагын набирайдан мен. Ага, онда. Атайна лок мен строчка курдук буллага ди, холобра. Ага, онук набирайдан мен уже деген хагы булган, ха? Бу холобра огоробутун барытын ыллыбыт деген. Онда маннык гыча уже бастыгы инне бит. Ага, бастыгы. Онда манныкына мен бу холобр кыра буллагына мен иккили үстү огоруну көтөгөдөбүн дигебин. Хеп, онтон ула огорум кулубур бу сонди агыстак инне каянды иккилери гына бу. Тогожи така огору биле хон булдан кине камсыр. Биле мен жондор эң бир тардалар булади кетелергер. Онну биле хаябатын демин мен иккилинен туттырып. Онтон кырага кыры огорулдан үстүнен көчөгөдө баса битти. Ага. Албастан дигени. Атоны бадан түргөн болу бу биринен төттөрү тары келдерен. Онну кулубур бу сабын хон болан кулубур ине бәди килер кереми ырхан була ди. Аа, огыруга килер кер. Антан биле колыбыра күндү түйлеген эми кытыда кергетилдер ди. Аны эн оңорондо эбедер хакашыттар белере килдерен берелдер ди. Ол аны уже буланы умту дигер мастер дигер. Мен буланы бәһмет ачып мен мына колыбыры норка диге кытын сөптен, уруктар кис дигерлер биле тук булын ди. Өсө бир койду көнүндө. Төксүн норка гыналар. Аа. Көпүргүн. Сөп, ондан жа кергелдергер, оңықтыргар бейті-бейті керекқа. Бұл манда мен атты бар, оғығы анауылақ кергелдер қыталдар де. Бәң қызы қолық қон. Бар. Бастан кен еғадек бедем, ондан ұжы біле бұғынан интернетке енді арпар жанлар сәңер біттірін ең ұжы заказ еген алар бұл бұтым. Бұл манды күчөй байды бұнна оғы төбөтінен, төбөтін кәмейінен регулировканы әметті. Антон бұл основатын ол бұғын қайдақ оңырығыны тоқыл бастағы еді. Бұл манды бұланы мен фетіргі дегебін бастан, фетіргі дегемірім мен кәнігер білет оңға бұн. Рентгеновская пленка, ха? Ол тухары медицина, вид, хайдер дейв куртук, та, бу анализ банка, та. Онтон рентгеновская пленка, ден еще един хулвар мен атыга оңырыр бұланды, олен бұ манан тосту бат. Хеп, онтон картон бұланы кене білі мандык, қастаданы мандык кыналар бұланды. Онны манан күдіпнан, бұ хиннеге сөттілерден тостан қалбы күдіп бұладшы. Хеп, олен бұланы рентгеновская пленка мен абар күстейді дүшой, онны оңны күджер бұланды. Онтон бұ холвар бу набордары мине булан үс астырдан 14 тергерлиге тектерине холвар кастын сабыга тоже така бу регулировкаланар онда бу мантыйын холвар угуну оскана хеп кенигер мындык баян кибелдир кыра угу болган онтон да жолган кейге тез турган тактаган атын тарахин албак буллага ди угу янга даганы осколага даганы ыгыктар сагатылын күне дип курдук. Үстереттен 14-терге дедиңди. Аа, кетип жатыр. Сөп, онтон жону веретаган ду, хакасылаган ду. Аа, бу мандыкка быйыл кастан мастер-классын курбутун. Онтон эң жондор келечилер. Онда ото мында мастер-класска бии улахан аңарын урубут. Хеп уңду колоролдор, хепте жаз. Чайди, чайди, уңду кесете, кесетелер уролдор. Онтон уже дальше телеграм-каналга көнөр. Тоқ қайғылар. Видео рок көрінер, дәрші дәрі орылдар. Ары-ары қаттақтарына білі кістәнің ұрығын келінген. Аны кіскі мастер-класқар келіндер. Етерінден. Көміл хөр болған дейін бейін. Онтан ол мастер-класын қарасырдаттан, отын ғада қарасырдаттан, ол бадар қарасырдаттан кеғе бейскеділі құлып, ағы сейін шас көрдіңді. Отын бір кеғе келбет кеғе бұланына қаян қалыр біле. Кирен қалыр. Кирен қалыр. Аха, олын үсікір жәйтшілер, бір жас олыр оқы, екі жас олыр оқы дейін. Білді бәк қаға қалыр. Олын әтті ғағыз қадылы да жолыр оқтың әді. Онтан ол видеороктарғын бартын әрдеттен жағыр олыр оңын қайығы. Аха, білімін әбітім, оны көбін кенірге өтәуін. Онтан үлелер остолын қайдақ болуқтағы. Қолыбыра бұл оғыру ден олыс бұтарқай материал болуға дейін. Бұртта олық сағыланан, жөбі айты күмпілер, жымпілер тұруқтағы. Тонлық болуқтағы, оны мен анлық болбатақ. Мен бұланы білі үйәттін, білі дегер бір, үйәттін алдыра көрін олар орын, олын атақпар ұр олырымын дегер бін ордыр орын. Остолға бол баққар Маннык олорон хайдарын меха удобная го. Блин, альбақты илейбін маннықын ұғымына де. Келлерің тарабын олын удобная го болыр. Сөп, өсі бұл манна керәңарға анаплақ анығылы семях чокер ден болыр.
бу маныттан бу комплекту эбитер бейтинен дур. Бу бейтинен бу аңа орбутун бийке уна бу кинингитте бу үстүн бор барып ол браслеттер дактыр. Ээ. То бу келинге кемге бу маныг алтан жөйүнө алыс модага кетти дейм. Ата тоо хогус кимдин современный алыс эдер тоо оглор эмелкеттенер дейм. Он бу тоо эңгитте колор пиджагы гитте билгенме. Билинге кем ирдебилинен курдук. Сэп, онтон өсөчө билелергер керек кете. Эжейим дейден дуу балтым. Ого, ием бирге төрөйт балтта. Ием бирге төрөйт балтта, эти тук куту улуугар олорор. Онтон бу маннык долганы оғорга, каннык кайдак жүгүннаг оғорулар. Жүрелхелдергер бырабыла барды. Бұманына бұлана тұқтың тұттауыт. Каждый охотник желает знать, где сидит фазан дейді. Бұманның күгіл, аранжывай, арамас, от күйі, қалан күйі, қалан күйі қырдыға фиолетовайда. Бұманның әнтеге қошып, но икер дігер құлғыры золотуы еңгелер тақы уже сразу адым тұқ бұлан қалыр. Көрі болан қалды, құлығыр оның мүкінен арпасқа қойып, елі маңының күнен теге қызып әп. Оның бұланы, оты кеннер ғордыры барды, бұл маңының күндік болар, бұл маңының науғанскай ұзылды. Білі күлілер тоқтырын, тояқтырын солын қайнат жағырды. Түйенің өлбі қырасышына ө Сөп, онтан бұл тұғы білеті қатар арай үрінді. Бұл бұланды кене тұға алар әтті. Алар әтті. Бұл аттақыр, аға. Бұл білген оңыра хайджар өлет. Аға, бәне оңыла жыр. Аға, онтан бұл қаңыз әтті түгер арай ұлған. Бұл ұлған кеге кене, аға. Бұл маңдық, оны балар әттінен емеді келдер маңдық болар. Бұл маңында қайда қол бұғыны болар әттің? Бұл маңы тегер кейбе әді, ұнту тегер кейбе әді қол болжы. Маңы қылан ұйдан кейбе әді? Маңы қылан мұны ұтауын, аға. Онтанда жүші бәлір қиылын. Сөп, күрәтшілер бет күттіғалар, ғана табын бейге ағағас эфир көлелі олар обуд. Бұтақсан тұрар WhatsApp нөмерге ұйдыларғыдың ұйдың бейге берер сата қаяндағыны әппеттек бет. Зоя мандықтен айтпыттар, бастыңа әлінке бігер мастер-класс ұйдыға дуы дейбіттір. Ән мастер-кластырын программынан арақсалар да. Бұл ғылыбра кергел, оны біледен тұс-тұспада. Ох, пока білеға қаңның орын көрілікпен. Бұ дескі әріні борғы бар. Оңырғат жүбітім. Онтын де құлығыр ұлаған кей кергелігер, пока қайылікпен. Керелікке? Ох, ғана бір мені қығырған майығындық. Онтын ары ұстуға ден оғыруыда әлбіға оғыры ары бай оғырғынан болу, да? Материалын нөлбіқ барар, олыменне оның білімнің еқтінен де болу. Анығыз кі мастер-класскін қаған ұйтарға бұланын айын жағаны? Оттын ғас болу, елі бұланы бұл білеға бұл көйін бағар болуға ноябір кеген. Білген бағылысты көрді өбін бұл Зоя түліпөнің нөмірін әкранға тағарыққа, оны бәғіт сұрыңыз, рейіңіз Зояны күтірі білсәрін, оныптын кене кәпсе ұллаға де тұғы мастер-класс үйдарын, қаған тұғы бұланын аққын. Бұл жарбанға күттар әйтжауын дейдіңде бастығы қолуыны. Тұғы бәлемінің әді? Оты бұл барыта ярмарқаға барыға, бұл білелеріме, ақастын ұратыларыме баралылар. Амай ұлақан өлем бұл минатты бар тұрар. Күз кергелі дұу, оғы кені дұу? Оғы кені, ұлақан кені кені. Жәді әр оңырдың бұл маны? Ой, маны ұланы мен бір ұлы өтікпінің бұғыла, оты заказтарым бұғынан. Олақ маған жүйін бағылыр әбітті. Олығыр бұл тұққада бәлік құнды болуын өптекке, аңын кәлбітке еткі. Көтік таған ұру тәрәйінігір. Құл кәрің құрдық? Тұқ сауық көбін текпедім. Қас түй әлбіқ ұғыру бірарай бұл маңында құлып? Бұл маңында әлбіқ бар бұды. Бұл барды оннақ ұғыру текіп күра. Бұл бейді үкелі үштуғанан қай-қай өн текпедім. Бұл маңында ұлбаққа ғанар, әлбіқ ұлбаққа ғанар. Ол үкеліне. Ота өлген өссі бұтан, өссі тоқ тұруда емгай дек Атыға, оны жарбанға ғайын күттары ғорды. Онтың бәң кәдәғынды ғырбұт үлелерге. Онтың ғыққа, бірдемет кәдәт шықпен. Ата
так хоо мэнэт последний лохоо хоо. А. Тон үлэгэнэн арас тэрэхнэр би болондар болгоо тий. А эсэ көрөй кай билэлэргэн көрөттэн хэ кабу. Оло каллан кёнэн тигилди бит. Аа, бу буллана. Тугунан тигилди бит. Стразалах. Он на стразовой ленталах. Бу стразовая лента. То хайыр блади кергетер кудуктер кудук билсин то билсин ага бу стразовая лента ден бу маннык көлмүрдес бейте тиилле хиджер темирге тиилле темирге тиилле хиджер бу манан үйханын алларанын нур кылуулар обычно хеп очоны шу байт көстөр айдыры ага үшүн бу көн жөндөр каллан көк андык те ага олин онно жет онно ден тик бетим бу эсе золотой маннык ярмаркага бар болгом э тиге ачып Антон, колбра билега, хакасларгар, элбега оңорон кебиһегенду көрөчтөр бит ый буттар атыга ходобай, ата оңголдан белән биле барды ди. А, үксен аны кох булар. Мен үксен заказны нөрлибин. Заказчы кайдак багарырынын меха кулур хартыс кытныктар, размерин ыдыр, атаган размерин. Антон уже кесете бит, онна тонлык деген була, ди. Антон кестелен болбап булганы билелерин сыйналара Қасты үнтіптен алан алылары. Арақсара болу дей бұл қолы бұра әлбі қоғыруға бар бұддалғаны біле, сақалы. Отын ғами күрімілі қолы бұр бестін аланыр, бестін жаттын ға. Отын ұжы біле атағын размерін көріп үйін, қолы бұр суын атаққа ұжы сынатығы үлбі ғами ұғыру барар бұла дей. Олен ұнық. Илинен оңору қаған бағар сыйналақ болар. Көрөтчүлөр бит кыттыһаллар, балтты бит Зояны НВК көстө турарыттан үрдүбүт, агарде дептер эжидерин ары талантын. Ары талантын хинтемдин. Ити Томпо. Томпо районы. Томпо районы. Сеп Антон Жаннаргор, Ужоргар, Моманнык, Энкурдук, Жарктах, Керангардар бағыларды. Атоо эжийим бар, эжийим менен экен истине бит. Оннотон пока ок. Сеп, ата иники буланыргар тох бар изой. Ата иники буланыр бар буланы бут чокурдар бун жүйде кайыктын барыбын. Арас, уже тиги кайыктын барыбын. Онна буманнык набору. Буманнык? Ага, тик бидим хэп, үгү. Оны мие түрбесеңер биттіре. Бамы ярмаркага дептиктим билген. Ойна, чөйде. Мана жүйнін уже Атаныйын уже тиге ықпын бағарабын. Бұл қатын хебірді аңғырды жөйінді? Аты бұл сайыңы ұққа ден бұлады. Олым бұланы бұл маңық от көйіқ тік бетем, онына бұланы бұл золотой бар. Майгынылар. Ромдар. Тәңдер әбетті? Тәбіс тәңдер. Бұл ұққа мен маңығы тиге әжі бұдым. Сразы жонлар сәңер біттірі, ұлбыт Ага, чай бит. Ото бу манда мен көрдөк пина улахан кемейде огурулар кири биттер. Жемчукка майгынылар, ди. Бу стразата кулбра элбагынын атыланар ду битти битти. Битти стуканы атлар. Битти стуканы. Сеп, ити аттыгар клей көрөбүн зоя, ити не тухпар туттагын. Ага, бу клей буланы мен тухпар туттагын. Бу манна Тиге бүкен тиктимжи, ол кенгер биле туу рентгеновский плёнка дегенди сыйрабын дейдин. Олынна уну бу эко кожа сыйрабын, ха? Олынны туттар бар буманны клейни туттачы. Бу туу прозрачный, кытатындырар. Ол кенттен бидде бу кытыларын обработкалы бу. Буманны кытыда дегелдер ол кенттен. Барды клейдер. Сыттақ ту тиклейн? Кытын аға сыттақ күнін аған ұп болбады. Көрөтчүлөр бит ыйдалар чокери хайдах төгүрүк гынан оңоророй дейбиттер. Бу төгүрүк гынан болбадак обычный фетр онда кенне картон ото маны бен уже төгүнүк картон тимонгунан байылар кенне бу кемия кайдах кайдах багар айылар бу уже бен регулировкалар төгүрүк кен ото тугуну ыйпыттар болак бу чокери айти чокер ти чокер эмендик булади Әмейіндік жұлды. Бұл. Бұл бұға әйіне артымыз ұға. Застежка, да? Отты мен ана тақтыны бұл маңның ұдобыны күндік бұл. Ата көрі әтшілер бітер, чокерден бұл анығылы күз семеға болар. Бұл маңның майды ұшан әкелдер. Күбірек қыра, микрофонмұдың әрінен бұл маңды қылан. Көтен кебе әлер, мұнтың аразы бұл әтшені.
бирине биреме модатынан барсар. Чебайди. Бу тохтак дедим. Браслеттар. Браслеттар да, деки что айтер. Бу мындалар. Э. Бу мындакылар. Бирок курдук. Ондан артта кемейнен бу маннык чокери чахолобра. Онна браслеты дөр оңрогуну эбетер тутатна икки кергеле оңрогунду. А тон о тен үсөйүн күн оңрокпун сеп болу икки күн. Э, олыстак кана. Олыстак кана. А, атаголорун мехедилдер ду. А, ок. Кырдактардын уже көрө жүрүндүктөрү де олун улагандык нади баттар. Зато биле өлбөг оңрогуну бу маннык рас жөн бардын. Каядык муну мен берилдер. Растан биттакын уже жөнү жөнөр аран. Ата иха камеле хәлләр аны теңе моторикалара хайтыр булмы хәҗи. Сәп. Оно буттан огыро бутар хай булан. Хәдәр ме хана бар кырого биле көлүмөрдә сиң булан хай аягар далын һәв иден хай хан гыретим. Үернән калдыр. Үернән калдыр. Антон туттар материаллар гыттан сыты кыптыйна да кумахы да ти кыптыйдыр. Бу манды кыптыйнын туттабы. Бу тоқа сапкаден, онтон қолыбыр күрер бар еген, бұл маңны күту келем антын қырды құлағанынан. Бұл қолыбыр бұл күтітінен күрер бұл үші қолыбыр. Елем антағар сен негізіне бар бұлар. Бұл күтітін, қожы күтітін, фетір күтітінен күрер бұл маңын күйен күрілі бат. Бұл сапкары аңыла. Сапкары тұттауына аңыла. Бұл маңын аналымаға ғынырға тоқтара арас болдыға дейм. Көрімдері. Ота иннелерін түйінің оғыру бұтырақай өтчінің сеніңіз. Мен бұланы бұл оқы ұрқу иннені тұттай жауын бұл үркі тұғынылырда. Иннегестерім бардыңдықтыр, әжейдерім қаныры бербіттірі, олыны тұттауын. Онтан білі тұқтыр білінген оғыр кені қалдары сеніңіз байы күтігі әп, сапиын баппат. Бұланың оғырут білі тұғығыз, Олу қайдзер әбетті олу тұғымын жағымдықтан. Оны қарстамын жай жауын. Оғы орғын өтті бәйін өйгіттен оңырын тағарар болағанды. Ейін қайдақ керері? Ой, ейін келбет өттін мені барды біле заказ болан кеге қайдақ бағар бұттынан болар. Отары бәйін олардан берер болағанды? Аға, оларда өн, онына бұланы тұғы. Теге оларымын бардың біле олардан да Құлығыры әлбеттен бір тол күйдә баппын, маңнық бұлықтақ, маңнық бұлықтақ сен ұйда баппын. Атана бұрылсы күтігері аң бұл бастан, да? Ата, асынамын оның түйері бін, құлығыры бұл түйері бітімде бұл маңнық күттік. Онтан ұжы қайдақ барарынан дейі күттік. Онтан бұл кергелдерге ұтарқаларың ұрауынды тұрақайты қарыс қалары Қоғыс үлілері. Берді мен оңыра чүппін сағасқа сақтырына. Брошқа ең ағастылдар хақылы еті. Тұғын қомус еген тұғын. Білі ғырғыда тұққа ең командировка ең бір артшылар ең Москвалар ең ағаста айтшылар. Қоғырыттың мен ең ағастылдар. Қайда хақас келдіғіне, оны бардың ұлсан еген. Ағоқ, оны бұл бақы. Бардың ұлсы бақы. Ағоқ. Берем ғанан көрі. Үләлер боламын күнге 2-3 часар алыр оғын, олын береме бардың ұра қайын заказылып. Заказылығын. Сөп. Күрәтшілер бет ғана табын, бігеге білеген ағыз эфирге үләлі олар обот. Бұ тақсан тұрар WhatsApp нөмерге бәйгіт ұйтылар күтін, әбітір Зояға әлджеттіргетін ұйталан бігеге қаятыр дағыны. Көрімі тұтта әппет дегіпет, оны Зояға терер дегіпет. Мантың күгін ұтта бұ жарбанғыға күттары бастығы қолының дейтінде. Оны тәе долгую барды. Аха, қыратық долгую бұн. Аты бұл білімнің әді жауыд. 14 жылыға болар, тұққа күржалыға оны білімнің өбіт. Онлайн мастер-класс үйтірді дейбіттір, күрәтшілер бұл. Онлайн ол ұппаппын, аха. Аты жывой дүрі үйті айтып бұдың бұл мандыққа. Тоғы жетіға мен алыр жывой мастер-класс бұдан жүйдік. Оны меға үксен бұланы бұл мандық тұққаны борға үлбәк олағы елер келетшілер күргіттарда. Тоғы жетіға бастығы күзге дегелер, ондан дәрші ұжы екес үйесі оға дегелер. Олын білі жывой мәні бар ұрдық жаны. Бастыңа ғанатын ұйыппыттар әп, араға бұл көрдір бүт бастыңалар бұтын бұғылақ, ұлақын кейкенін, бұл ғаната түйе болырай. Бұл ғаннан набор.
набор. Набор бумагных полар. Ага. Булана где-то тухтан тогос деньгудук полар. Ага. Тогос, антон, кыра ого кене? Кыра ого кене тюттанча. Бумагных. Тют. Наборуна тюттанча. Наборуна, ага, тюттанча. Мастер-класса, эмьонных шагудук полатча. Бирок бүтүн кайдак ил битин көрдүрүү дудебиттер мына биреме бит улус карахалла. Бу маны готолан эфетер гарлан. Ага, бу булана замшовый шнурден. Олуну булана тик бити мана. Ага. Бир он тугу бүгөмрамын где-то сет. Ага. Тебери бит битере тигинен келле зоя кыдык тагана улусталар нага биткен айыр жогоругар сетихилери багырабынын да жарбанкан этенге астын. Күндү көрөчтөр бит манан тахары бит тимиктенер баргытыгар үтөйнү онна дорогой болду.